Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu, bainhira la iha ekipamentus iha armazén, no husu apoiu materiál ba parseiru, tanba ne'e halo kolókiu validasaun opsaun polítika ba jestaun dezastre ba setór edukasaun. Deklarasaun ne'e hato'o husi Ministru Edukasaun, Juventude no Desportu, Armindo Maia, liuhusi entrevista ba jornalista iha Timor Plaza, segunda ne'e. Ba edukasaun, kolókiu ne'e importante, tanba hanesan ita hotu hatene katak Timor-Leste ne'e, tinan-tinan sempre afetadu husi dezastres naturais. I dala barak ita-nia orsamentu ne'e, ita, prontu, ita tau hanesan buat ne'e situasaun normál, ita la prevee katak dezastres naturais ne'e bele akontese kualkér momentu, kualkér altura. Armindo dehan ho akontesimentu dezastre sira la iha ekipamentus iha armazén, Ministériu husu apoiu ba UNICEF ho Plan Internasionál. Nia mós akresenta, dala barak planu sira-ne'e labele la'o di'ak 100%, tanba to'o iha dalan klaran akontesimentu sira bele mai husi natureza no husi ema rasik, liuhusi ema nia hahalok halo asaun. Jacinta Siqueira, STL News.